Tovar keheno dak seta kesung do lapen tovar mesen pusitame kesung do. Lasonsi krongpli atovar nanglelo pu pen penang an agari motor katevar atum aning hangtik hangtik kepachat pen ajok kachetong aphong aphong dopik khangjanglo. Pini Arkoi niphai 18 arni Uttar Borbil Loringthepi Outpost adunghet Soil Conservation asai hem athengno Swift lapen Bolero agari kachetong ahir ingtangrak anpinlo. Bangso kachetong longpop alamthe penang arat atum mate adung arai angbong pen kethekdun long atum pen nangkethan pon atengke police atumsi kechokdamde pu. Athe tovarpi mate krongpli atovar along keton kelang asai kelang ponver ajoksi kai chinine atum pho nangkoklo puta chethan pon rinti. Labangso kachetong agari lake Bolero registration number AS12U4457 lapen Swift a-car registration number AS09G6662 pusi pangthek pon. Birta kelongdun atengke Swift agari aphan police atum kekhangdun pen menmen kepasangkok ajoksi Bolero abang aphi anat pen patongdunderlo lapen laso kachetong ahut police asaikhi abang arengso dun nangkoklo puta pachini pon. Lapen non amat birta ketokbom apor ahut an abangke pupu agari ahemphu aphanta pangthek pon longlelang. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.